zumtu unau nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha a sa vun chim ta ka duh. Kan i hrawmṭi dingmi Baibal kan rel hna lai. A pakhatnak ah Lamkaltu dal 9 cang 17 nak ka rel lai. Lamkaltu dal 9 cang 17 nak. Cucaah Ananias cu a va kal i inn ah khan a va lut i Saul cungah cun a kut a va chuan. Ka nau Saul, hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial. A ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khahnak hnga caah a si, tiah a ti. A pahnihnak ah Johan Thawngṭha dal 16 relnak 8 le 13. Johan Thawngṭha dal 16 relnak 8 le relnak 13. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah i an palhnak kha fiang tein an hngalhter an hngalhter hna lai. Kan awh ṭhan lai. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan a kan ceih lai ti an ruahmi i a palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Hleithumnak a si 12 ka rel lai. Tampi chim awk kan ngei ko rih hna, sihmanhsehlaw atu ahcun nan i cinken khawh cawh ding a si lo. Asinain biatak phuangtu Thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theimi le a ra lai dingmi thil kong tu kha an chim hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Nihin ni ah tlangtar ah ka duhmi cu Thiang Thlarau hruaimi nun a tlangpi ah tar ka duhmi Thiang Thlarau hruaimi nun ti a si lai. Jesuh vancung ah kai hlan ah amah zultu hna sinah chimmi hna cu vancung ah ka kai lai i vancung ah ka kai hi nan caah ṭha deuh, zeicahtiah nanmah bawmtu ding caah Thiang Thlarau ka thlah hna lai tiah amah zultu mi hna kha bia a cah hna. Cu bia a cahmi hna cu Pentecost ni ah Thlarau an sinah a rung ṭum i amah zultu hna kha cu ni thawk in Thiang Thlarau an co i Thiang Thlarau in lam a hruai hna i thawngṭha bia mission rian kha an ṭuan timi kha fiang deuh in lamkaltu nih a kan chimh. Ni ah kan chimmi Thiang Thlarau kong hi cui Jesuh nih a ra thlahmi Thiang Thlarau kha amah zultu mi hna sinah Thiang Thlarau nih a umpi hna i nihin ni tiang amah Thiang Thlarau nih lam a kan hruainak kong kha chim ka duhmi a si. Johan kha Johan nih Jesuh kha tipilnak a pek lioah khan, Jordan tiva tipilnak a pek lioah khan, hihi cu ka dawtmi ka fapa a si tiah aw kha an theih i mah cu khawh cun mah hmuhsahnak ding caah khan ṭhuro kha a liang cungah vun fu kha theih a si, hmuh a si. Cui a langhtermi cu zei a si ti ahcun Matthai thawngṭha dal thum hleiruknak ah Thuro nih a langhtermi cu Thuro cu Thiang Thlarau hmuhsaknak kha a si caah Thuro cu a nun a nemmi a si. Kannih lei khi atu cu cu tluk cu kan sak ti lo. Mizo lei in a rami hla khi lautu kawl in kan ngei i lautu hla khi kan sak ngai. Cu hla ka uar ngaimi cu lautu hla in sak ka duh nain a theimi nan tlawm lai caah khan a rel in ka vun rel lai. Thiang Thlarau thuro nunnem kan leng law ti si. Thiang Thlarau thuro nunnem kan leng law kanmah kha kan lanhtak hlah. Hun ra ṭhan law kan sinah rian ra ṭuan ko timi hna a si. Thiang Thlarau nih a hmuhsakmi cu a langhtermi cu thuro thi a si i maw a nun a nemmi thuro bantukin a nun a nemmi thlarau kan sinah ra law kan leng ṭhan rua timi thla kan sak ah khin ka lung chungah thil tiang um peng. Cucaah cun Baibal nih Thiang Thlarau timi a langhtermi pakhat hna ah thuro a si. A pahnihnak ah lamkaltu dal hi relnak pakhat in pali tiang kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu zeidah si thli he ai lo ti. Thli cu khoika in dah ai thawh i khoika lei a va kal ti ṭhan a ti a va kal ṭhan ti zong kha kan thei lo. Cu bantukin thlarau kha ra i a kir ṭhan a si lo mi lung chungah rian a ṭuanmi kha zeitindah a ṭuan timi kha min hmuh khawh lomi a simi kha thlarau kong kha kan hmuh ṭhan. Lamkaltu ṭhiṭhiam ah dal hnih cang thumnak ah mei he ai lo a ti. Thiang Thlarau cu a rung ṭum tikah mei bantukin a simi kha a ra i minung chungah rian a ṭuanmi kha mei he tahchunhnak a pekmi a si. Hebru chung zongah kan hmuhmi kannih kan Pathian cu mei kan a hmangmi mei a si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia u silaw amah cungah cun i lawm u sih. Kan Pathian cu mei bangin kangh a hmangmi a si i amah cungah cun i lawm u silaw amah kha upatnak he upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia u sih. Pathian thlarau cu kangh a hmangmi a si. Minung lungthin chungah rian a ṭuan tikah kha bantukin rian a ṭuanmi a si. Upat awk aa tlakmi thlarau a simi kha Hebru chung zongah kan hmuhmi a si timi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun minung chungah rian a ṭuan tikah thlarau cu mei bantukin kangh a hmangmi, hmuh khawh lomi thiang thlarau a rianṭuannak kha Khoika chungah dah kan hmuh ti si ahcun Luk dal li cang riatnak ah Bawipa Thlarau cu ka chungah ka cungah um sifahmi hna sinah thawngṭha chim awk ah chiti a ka thuh ti. Kha Baibal cacang kha Jesuh nih aa lak i a rel. Thiang Thlarau cu ka chungah um sifahmi hna sinah thawngṭha chim awk ah a ka fial a ti tikah Jesuh zong kha Thiang Thlarau lam a hruai ve i kha Thlarau duhning khan a kal timi kha cuka zawn te ah kan hmuh khawhmi a si. Lamkaltu dal kuanak chungah cun aho kong dah kan hmuh ti si ahcun Saul timi pa Khrihfabu hna hrem awkah nawlngeitu hna sinah catlap kha aa lak i Khrihfami hna hrem awkah a kalmi Saul kha Damaskas hauka ah Bawipa nih ceunak in a kah tikah a tlu. A tlu tikah cun zeihmanh a tuah kho lo. A tuah khawh lo tikah anih bawmh dingah anih nih a tawnmi thil cu Jesuh nih a chimmi cu Maw Saul, na hremmi Jesuh kha ka si tiah Jesuh he an i chawnh kha kan hmuh. Cu ahcun zeidah a lang kan ti si ahcun Pathian mi le fa hna harnak pek dingah a kalmi Saul kha Thlarau nih a tlaih tikah Thlarau nih a Thlarau nih a tlaih tikah a celh ti lo, khua a hmu kho ti lo. Saul cu Damaskas ah ceunak nih a kah tikah khua zong hmu kho ti lo. Damaskas khua ah Damaskas lei ah khan an kalpi. Ananias nih langhnak a hmuhmi cu zeidah a si? Bawipa nih Ananias tiah auh, nangmah khua a hmuh ṭhannak ding caah Thiang Thlarau nih na khahnak ding caah a si tiah Saul sinah a va kal tikah khan a chim tikah khan Saul cu khua hi hmu ṭhan i Pathian Thlarau nih fialmi Pathian salpa Ananias hmangin khua a hmuh ṭhan tikah Hmasa i Khrihfabu hna ra hremtu hna Saul kha a nun aa thleng i anih cu Khrihfabu hna zohkhenhtu le Khrihfabu ah thawngṭha bia chimtu ah Pathian nih a hmaan timi kha kan hmuh khawhmi a si. Joshua dal sarihnak chungah kan hmuhmi cu ahodah si ti si ahcun Akhan a si. Akhan cu Pathian nih fialmi cu zeidah siangpahrang nih fialmi cu zeidah si ti si ahcun Ai khua hna kha va doh dingah ral va tu dingah kalter a si. Na kal tikah zeizong vialte thah dingmi vialte kha na thah dih lai. Minung an si ah saram an si ah na nungter hna lai lo tiah biacah a si. A va kal. A va kal tikah ral an do, an tei, an tei tikah an rak kirpimi cu an hmuhmi thilri le raithawinak ding caah caw hna kha an ra hruai hna ti si. Mah tikah cun Bawipa Thlarau nih Joshua kha a chimmi na mi na fale hna na mi hna kha va check hna hmanh an rak i kenmi um an thiang lo a ti tikah Saul nih a va check ah Joshua nih a va check hna tikah aw Bawipa cungah ka sual cang thil ṭhalo ka tuah tiah Akhan nih a chim. Cucaah cun lung in an cheh i mei in an khang tiah Joshua dal sarihnak chungah kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih fialmi ning, Thiang Thlarau nih fialmi ningin a tuah lo caah Bawipa Thlarau Bawipa nih fialmi ningin a tuah lo caah Pathian hmaiah mithiang a si kho lo timi kha Joshua chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun Pathian Thlarau in hruaimi mi le fa hna kan nunnak ah nihin ni ah kan hmuh khawhmi cu Pathian hmaiah thup khawhmi kan ngei lo timi kha a lang. Hebrew chungah zeitin dah ai ṭial? Kan thil tuahmi vialte hi Dalina chungah kan thil tuahmi vialte hi Bawipa sinah an lang dih hihiar ti e. Ni hmanung bik ni ah kan kong cu kanmah tein kan i ceih cio lai. Facang hna kan pho i nitlang seh, ro seh tiah kan pho bantuk khin a lang dih e. Cu bantuk in Pathian hmai ah a lang dih komi kha zumtu hna kan nunnak ah fiang tein kan theih a hau. Cucaah cun Pathian duh lomi thil kan tuahmi kha Pathian hmai ah cun thup khawh a si lo. Pathian hmai ah a lang. Cucaah cun kan Baibal chungah ho nih thup aa timh kan ti si ahcun David a si. Siangpahrang a si ding ah sathau thuh ciami pakhat a si. Siangpahrang a ṭuan tikah ni khat cu a lengah khua a hung cuan tikah a hmuhmi cu Bathsheba a si. Mah nu khi va au hna hmanh u an auhter. A va ngeichiami ralbawipa i nupi a si. An va au i a nupi ah ai tuai ihpi i a va din ṭhan tikah nau a pawi kha a theih i an chimter. Mah hnuah khan an lakter ṭhan i amah siangpahrang inn ah a chiah tikah zeidah tuah? A sualnak kha thup khawh dingah theihter lo dingah a vapa kha a auh i a vapa kha a ra kir raltuknak lei in. Khah tuzan cu na inn ah va ṭin law na inn ah vaa din rih tiah a vapa kha Uriah kha a chim tikah Uriah nih a lehmi cu Bawipa siangpahrang zeitindah ka ralkap hna kha ral an tu i mah lio ah cun inn ah ka va kal lai i ka vaa nuam lai ka nupi he it ding cu ka it kho lo a ti i a sal hna sinah a it te. Cu tikah siangpahrang nih tuah awk hi a theih ti lo i a sia cu thaizing cu cam rih nikhat cam rih a ti a cam rih inn zongah ṭin lo. A thaizing ah ca a ṭial i amah hi ral hmai ah va kalter u tiah anih tu kha ca an putter i ral ah va kal tikah Uriah cu ral kut in a thi. Uriah ral kut in a thi timi kha a nupi simi Bathsheba nih a theih tikah a va zun cu a ngai ee. Zeitluk in dah a lungfak lai. Vapa cu thi cang. Zumawtlak sal ṭha a si. Amah ralkap hawi hna ral an tu lio ah siangpahrang nih nawl a pe ko nain a nupi sinah i duh loin ka hawile hna he ral an tu lio si cu thil ṭhalo ka tuah lai lo, ral hna an sung sual lai. Ṭha tein zumawtlak tein a ummi pa tu cu a thi i a vapa chumi David siangpahrang tu cu a nung rih. Cucaah cun kan Baibal ah zong aa ṭialmi zeicahtiah miṭha hna hi an thi i miṭhalo hna hi nunnak cu an hmu ko ti chim awk har ngaimi a si. Vawleicung zongah hin miṭhalo an sual ngan vawlei pumpi zong nih hi pa cu a thi awk aa tlak timi zong tampi an nung i miṭha kan timi a ding i fel kan timi hna zong khi a caan ah harnak an tawn i thi lonak zong an hmuh timi kha vawleicung ah kan hmuh vemi a si. Baibal zong nih a chimmi a si. Isaiah chung ah kan hmuh. Cucaah cun David siangpahrang cu kha sualnak kha thup aa timh tikah a tlamtling cang i a program kha a tlamtling tuk cang i a ṭha cang. Ralkut ah a thi cang, a poi ti lo. A nupi ah a lak cang i kha lei ah zeihmanh suai awk um ti lo. Nain Pathian thil tuah cu a dih rih lo. Zei tuah? Profet Nathan a thlah. Nathan nih a va kal i Bawipa, aw kan chim lai. Siangpahrang pakhat nih puai tuah ai tim. Tuukha tampi a ngei ko na khan nuhmeinu tu kha va lak riangmang i cucu a thah e. A thinhung tuk i cu bantuk minung cu kan ram ah nunter ding si lo. David nih ho cucu nangmah na si. A sualnak aa thei cang. A sualnak aa thei cang. Zei ruangah? Mah cu a ding lomi kha tahchunhnak he a vun chim tikah aw hmaan a sualmi si cu nu cu pa cu a ti tikah nangmah na si ti tikah David nih a sualnak kha aa thei ṭhan. Voikhat ahcun Samuel nih sathau thumi a si Pathian minung a si e. Pathian nih hmangmi siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw sualnak chungah vun tlah tikah kha sualnak kha thup dingah aa timmi kha Pathian nih amah kha thoter dingah a vun thlahmi cu Nathan a si. Cucu Pathian nih thlahmi a si. A caancaan ah Pathian mi le fa kan si ko si ahcun sualnak chungah kan tla tikah kan ṭhangtu an um men lai. Mah pakhat lawng si loin hawi le kong hna he kan um ko, innchung khawkhar he kan um ko a si ahcun zan hna pakhat khat kan ton tikah harnak kan ton tikah kan bawmtu ding cu an um le kan pawngkam ah. Cu ve bantukin Pathian fa na si ko a si ahcun a minung tete a ra thlah lo zongah kha na sualnak kha aw kha a si lo kha tiah thlarau nih an chim lai. Cucu thlarau in hruaimi fale hna kan nunnak ah um awk a si. Aw, mah tin ka chim kha Pathian duh lomi pei si cu. Aw, keimah ka sual. Aw, mah tin ka va tuah kha, mah tin bia ka chim kha, mah tin ka thil tuah kha, ka va palh kha, aw, ka palh ngaingai a Bawipa ka ngaithiam tiah chim khawhnak kha thlarau nih an pek lai. Cucu thlarau mi fale hna nih kan dindannak a si, thuchia chia kan i thleidannak a si. Cui lamhruainak pakhat hmanh aa tel lo i a tuah chih pengmi nifatin te a tuah chih pengmi cu Johan cakuat zongah kan hmuh. Sualnak kha a tuah peng lai lo ee. Cucaah cun David cu a sualnak kha aa ngaichih, Bawipa sinah kir ṭhan timi kha Baibal chungah kan Baibal chungah kan hmuhmi a si. Biathlam dal hnih cang nga chungah kan hmuhmi cu Efesa Khrihfabu khuami hna kha ca kuat hna, zeitluk niam in na tla cang kha philh hlah. Nang cu na tla tuk cang. Sualnak na tuah caah zeitluk niam in na tla cang kha philh hlah. Na sualnak kha mer ta law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Pathian hmai zumh awk tlak tein na rak um tawnnak kha tuah ṭhan ko. Na sualnak kha naa mer dah hnga lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a nunnak hmun in ka ṭhial lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sualnak kha na ngol lo a si ahcun ka ra lai na mei-inn vannak kha na mei-inn vannak khan ka ṭhial lai ee nang cu vawlei ceunak na si kho ti lai lo tinak a si. Mi nih an in zoh hna tikah hi nu hi pa cu Pathian hmanmi fanu fapa a si tiah an i thei kho ti lai lo. Zeicahdah na mui cang? Khuamui bantukin na mui cang. Sualnak chungah sual khuamuinak nih nangmah khan hruai cang caah Pathian mi le fa tiah theih khawh na si ti lai lo. Cu hlei ah Pathian nih a hman ti lo caah khan nang cu na ceu ti lai lo ee, na mei in van ah khan ṭhial piak na si cang lai. Nihin ni caan ah Pathian nih a kan hman lo a si ahcun Pathian ceunak Pathian thlarau kha kan sinah um lo si ahcun mi nih thei ding kha har ngai. Nangmah tin na chim len zongah mi nih an i thei hna lai lo. Zeicahdah Pathian nih a hman lo caah zeitik hmanh ah theih khawh a si lo. Zeitluk in na cawn zongah zeitluk in thong naa than zongah theih khawh na si lai lo. Zeicahtiah Pathian nih nangmah an hman tawnmi kha thil ṭha kha Pathian fialmi thil ṭha kha na tuah ti lo caah Pathian sunparnak kha na cungah a um ti lo i Pathian nih Pathian mi hmaan na si kho ti lai lo timi kha hika hmun ah a langmi si. Johan thawngṭha dal 16 cang riahnak ah a rat tikah vawleicung mi kha sualnak an tuahmi ning le zeidah a ding ti na ruah ning le Pathian bia nih Pathian nih bia a kan ceh lai ti an ruahmi an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna. Sualnak zeitindah a si timi an ruahning kha ṭha tein a hngalhter hna. Cucu minung chimchawmmi si lo. Kha thlarau kha na chungah lut tikah, thlarau nih an hruai tikah, kha sualnak kha zeidah a si timi kha chim hau loin thlarau nih an fianter lai a ti. Kan khua khem ka tuah lio ah nungak cheu pawl nih an ra i, Bawipa, ah sorry ah, siapa, a ngai kha, tlawmpal ah thing min hna ca si. Siapa, zu dinnak kong te hna na chim lo ee. Kan tlangval hna zu din mi an tam tuk hi chim hi ziah na chim na chim lo an ka ti. Zu ka din bal lo hi ko zu din mi hna hi hi nan um ting hi a thiam hrim ka thiam lo ka chim thiam lo cu ka ti. A ngai ngai si cu zeitindah zu ri pawl khi an um ti pawl khi Reverend Peng Thang chim te la a thiam tuk cu mu. Zeicahdah a ra din bal ca si cu. Kei cu ka din bal lo caah zu dinmi pawl hi zeitin dah an um timi khi a chim zia zong ka thiam lo, action zong ka thiam lo ka ti. Asinain crusade kan tuah i a piangthar hmasa pawl cu biakinn pakhat pa cu 40 le kum riat ka phan ti lo ti Osu cizi pa si a piangthar ko. Zu din ti lo. Pathian thawngṭha bia kan theih tikah cun Ahohmanh nih zu kham hau ti lo, kanmah nih kan kham cang lai ee, kanmah hi tehte kan si. Ka chim duhmi cu Pathian nih an cungah thlarau nih rian a ṭuan tikah sualnak kha chim len a hau ti lo. Anmah kha zei hi dah sualnak a si timi kha an chim hna lai ee ti. Cu i sualnak kong kha kanmah nih pulpit cung chim len hau loin na chungah a chim komi kha Pathian Thlarau nih thianter an fiantermi si ti kha hi ni caan ah chim ka duh. Cu tikah cun keimah chimthiamnak kha si loin Pathian Thlarau kha pakhat hnu pakhat kan chungah an lut tikah kan chungah rian a ṭuan tikah Thlarau hna i an duhmi cu ai khat an kalṭi kho. Lam khat ah an kal. Minung tampi hna zu dinmi hna mi hmai ah an chuah i tete an khan tikah minung len kap si loin Pathian thil tuah cu mah kha si timi kha chim ka duh. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian Thlarau nih a hruaimi mi le fa hna kan si ding kha biapi ngai. Pathian mi le fa hna kan sinak ding caah Thlarau mi le fa hna hruaimi taktak kan sinak ding caah kan piangthar hnu ah step pakhat hnu pakhat kal a hau. Cu kal ding cu thlarau he fellowship le i hawikomhnak ngeih peng hau. Thlarau he hawikomhnak kan ngeih lo a si ahcun nikhat hnu nikhat Pathian he kan i hlat. Thil ṭhalo kan tuah. Mah ca cun na tuah ni bantukin na tuah ti lo, na ka dawt hmasa ni bantuk khan na ka dawt ti lo caah ka ra lai i na mei vannak cu ka ṭhial lai i a timi kha Efesa Khrihfabu mi hna ca a kuatmi kha a sullam cu si. Zeitindah kan nun caan a si ti kha ṭha tein zoh u. Zeitindah kan nun caan a si ti kha ṭha tein zoh u ti. Mihrut hna bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Efesa dal nga cang hlei nga nak ah. Atu kan nikhua hi caan chia si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmaan i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawhtu lawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Amen. Kan ni caan kha kan khua caan kha zeidah a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um ti hlah u. A fimmi bantukin um u. Halen ka chim ṭhan a si ahcun lungfim lo bantukin um hlah u. A lung a fimmi bantukin um cang u. Kan khua caan hi zeidah a si lai timi kan thei lo. Zuri hlah u ti. Kai zuri hlah u a ti chihmi hi keimah ka hmuh ni ah maw zu an ri tikah anmah an si ti lo i anmah duhnak bangin si ti loin zu duhnak bantuk khin an lung ah fim ti lomi khi a chim duh rua ka ti. Mah caah cun lungfim tein um u, lungfim loin um hlah u. Kan nikhua caan hi zei na si ti kan thei lo. Thlarau tun khat deuh u. Pathian nih a duh lomi thil kha i sum u law Pathian duhnak thlarau duhnak lei kha kal u law cuticun um u tiah Efesa cakuat chungah kan hmuhmi si. Pathian thlarau nih a hoihmi mi le fa hna si cu cucu a si. Ri hlah u ti cu a ṭha ngai. Ri hlah u. Mamu he ti cu zu lawng si lo. Bia zong khi ri khawh si cu. Chun nitlak bia chim u law nan chimmi kha hnu ah ruah ṭhan u law nanmah tein zei nan chim hmanh kha nan i thei lai lo. Bia rimi pawl an si cu. Kan si cu maw? Keimah kha mi ṭha ngai ah ka lo i maw ka ṭha. Kan pastor pa thi cang. Ni khat cu inn ah va sak ve i a chimmi a ṭha ngai ka ti. A poi ngai. Inn an sak i lai lei inn sak cu nan thei ko kha mu. Pakhat kha rak ka pek, mah kha tuah khi kha cung he tang he chun ni tla an au e. An aumi pawl ka ngai ah khin a zeihmanh khi a si lo ve. Atu Bishop a ṭuan Hakha Bishop ah Bishop Lucius Hre Kung an ti. Bia cu kan hei chim ve chun ni tla kan chim ve kan chimmi hi zeihmanh lak a um lo ti. Kanmah lautu pawl khan kan ti cu mu. Ka chim duhmi cu sullam a ngei sasai lomi bia te hna sautu chim kha ri na si cu. Khatin na um tikah thlarau nih cungah rian na ṭuan khawh lai lo. Kawl kan hlan si ahcun zei kan ti lai ta shu thui de khi kan non nawk dih. Kha bantuk in kan um tikah thlarau nih mi a hman lo. Cucaah cun Jesuh zong kha zong hman u. Mi an tam tuk tikah zeidah tuah? Khoika dah kai? Ramting ah kal i thla va cam i Thiang Thlarau he hawikomhnak an ngei. Jesuh kong kha ṭha tein rel hmanh u. Khuaruahharnak hna tuah, pumnak hna tuah. A hnu bik ah mi kha an tam tuk caah ramking ah va kal i thla cam a tam ngai. Ka chim duhmi cu ri hlah u a timi cu zu a dinmi lawng kha chim ding si lo. Zu din lawnglawng hi sual si lo cu. Sual ah tampi a um. Cu sual. sualnak tampi a ummi kha thlarau he hawikomhnak a kan ngeiter lomi thil a si ahcun sual a si ve. Zudin mi hna lawng thlacam piak hi zeidah ka chim zeitindah ka um ti zong i ruat lem lo i thla kan cem cammi zong te i ruah ding tampi um lai. Cucaah cun lungfim tein um u ti cu a thiang ngai ka ti lo. Cucaah Paul cu Saul cu a nun aa thlen tikah Paul ti si i Mi hna a rak thahtu Khrihfa hna buaibainak a rak tuahtu nih a kan chimmi cu Thlarau nih lam a hruai hna tikah lam a hruai tikah a lung chungah hung pem vemi cu mah cu si. Ri hlah u, ṭhatlonak tuah hlah u, Khrihfabu hna hremnak pek ti hlah u, thawngṭha bia chim u, Thlarau tu in khah deuh u tiah Thlarau in Thiang Thlarau in a rak khah lomi pa nih khan a kan chim ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlarau tampi um. Atu i kan chimmi cu Thiang Thlarau a si. Holy Spirit, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် a ṭha a thiangmi thlarau a si. A thiangmi thlarau nih kan hruai seh, a thiangmi thlarau nih kan umpi seh cucu Pathian duhnak a si. David zong a rak sual sihmanhsehlaw Bawipa sinah a sual a ngaichih aw misual te ka si hi. Ka nu paw chung ka chuah in pe, ka nu paw chung pe misual ka si cang kha tiah Salm chung zongah a ṭial i misual fa a simi kha aa thei. Cucaah cun sual a sualmi fa a si kan i theih ah khan Pathian sinah kan ra ṭhan i Pathian sinah thla kan cam tikah David nih a chim rihmi cu ka sualnak kha ka rak phuan lo caah zan khuadei hngilh kho loin ka rak um e. Pathian sinah kan sualnak kha kan phuan lo tikah kan hngilh kho lo. Kan mitku kho lo. Bawipa sinah lungthiang tein thla kan cam i kan sualnak kha Bawipa kan chim hnu ah lungthiang tein it khawh a si. Misual hohmanh nih a kan ti lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih misual kha kan ti. Mah khakha Bawipa kan chim lo si ahcun kan zaw, kan dam lo. Voikhat biakinn kan sa, kan diri lo. Kan tlak ro zong kan phah rih lo, vawlei khupi si kan i pum. Pakhat pa ti nih a fen i a thi deng i a luah ṭhan i Reverend Pa Thang Hmu a ra tlung lio ah thla ka cam piak u ti hmailei ah a ra i vawlei a khupi mi ah vawlei vawleipi a khu aa bil i thla cam peng. Ahohmanh cuka cun an phuan ti bal lo. Ka chim duhmi cu aw Pathian hmaiah ka bau timi mi chambau ka si tiah theih hnu kha cun na khubil ti a hau lo. Ka chim duhmi cu khubil thetheng kha si lo nain amah nih a tuah ding ca cun Pathian ka upat timi kha langhternak caah mah kha tuahmi si. Ahohmanh nih fial lo tuah khawh a si. Tuah khawh a si. Tuah khawh a si. A caan ah kan Khrihfabu ah ngakṭah kan tuah ve i cu hna lak i a cheu cu pum lai ti hna thian rai ka pa hi hin hi ka bat ding si thla ka cam piak. Auh a hau lo ee. Ar thah hau lo, zeihmanh tuah hau lo. Ngakchia te nih kum riat, kum kua, kum hra a simi te nih an rai ka pa thla ka cam piak ta ti cu ka lung an ka tong ngai. Zeicahtiah aw Bawipa thluachuah si ni tiang ka birthday ka phan khawh cu pastor pa tal nih thla ka cam piak seh timi lungthin kha Pathian nih hruaimi lungthin a si. Cu bantuk lungthin cu kan fale hna ngei hna sehlaw na thinhung lai maw hung hlah zeitluk in dah kan lung aa lawm lai. Pathian hruaimi fale hna si cu mah a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah Thiang Thlarau in hruaimi Khrihfabu zumtu u le nau kan si kha nihin caan ah ka chim duhmi a si. Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih hruaimi fanu fapa hna si hna u sih. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.